no Batanzania. Rwenge Record. Ene nchilo. Napiga oja mabeshi. Eng'wa nzengo ng'wana Lukasi. Hali mayo gete ng'wana Matiasi u nke o nzengo. Ha bufunguzi w'idalasa Dumbo kelo nyesho ng'wana Ramazani. Aba Lukasi ng'wana Masheganya. Nu nke oko ng'wana Ngasa. Ishalehe ili ha kaya ying'we baba. Nzengo ng'wana Lukasi. Uganilagija baba. Ekalamega tule nidika nchilu nali ng'wisi ya mabeshi. Ha bufunguzi w'idalasa lya bugota ng'wa nzengo. Otula simu ng'wana Lukasi oyomba giki, Lupojasi ugatuchongele lyimbo tubinile ha shalehe. Mapokezi ng'walimu ntalaliza ng'wana Ramazani. Tahamka bukaga nchilu w'isi ya mabeshi. Mapokezi ng'walimu ntalaliza ng'wana Ramazani. Tahamka bukaga nchilu w'isi ya mabeshi. Mashalehe gubelelaga gete uweni lingi. Lupojasi niki utabadishaga na mimbo gako. Mashalehe gubelelaga gete uweni lingi. Lupojasi niki utabadishaga na mimbo gako. Tugimbe ushukuru na luhende. Ung'wana mahona mna itula ukonaga jusomela babu buganga. Tugimbe ushukuru na luhende. Ung'wana mahona mna itula ukonaga jusomela babu buganga. Sawa gete baba nzengo ng'wana Lukasi. Uli hwima beshulilagula banhu. Ugota bunu bugajusomela ng'wa luhende ng'wana mahona. Onombaga babu welelo. Muja majungu jagusegaga jaombozo tamabugota gasagala. Agoja gatambana gutinya yagewana jeleweshe. Ijiwango ja mabugota. Yeah. Hey. Mabugota gina jiwango buli gene. Ila mpaka babize abasimamizi babo kweli. Ung'wana Lukasi nagutinye ake unayombe ka bujumbe. Najilukule jitabu Lupojasi nande kuhaya jiwango ja mabuganga. Mabugota bana nchi jane kabile gute silaha. Iliho ngobole na ACM jina mabomu galiho. Mabugota bana nchi jane kabile gute silaha. Iliho ngobole na ACM jina mabomu galiho. Tumba kuli na jitendo. Ko ng'wana Ramazani nulu leme babidise nise iwelelo. Tumba kuli na jitendo. Ko ng'wana Ramazani nulu leme babidise nise iwelelo. Banhu banga balisa kubugota mpaka ni Kongo, lakini budala kumuka guti bugota bo nsalaba. Banhu banga balisa kubugota mpaka ni Kongo, lakini budala kumuka guti bugota bo nsalaba. Ubugota ng'wali nabo ng'ubukenagula. Na ing'we Basukuma ng'wali na bukangi kale ng'ubukenanga, ng'ubucha ko kuyuloga banhu bila makosa gete. Abasukuma ng'wali na bukangi kale ng'ubukenanga, ng'ubucha ko kuyuloga banhu bila makosa gete. Shiliho jing'wana malundi jigayokala na mnumba, bugota jigayubulemekeja walwing'we iyene duhu. Shiliho jing'wana malundi jigayokala na mnumba, bugota jigayubulemekeja Ili si munhu, nani hamo akokala u mu numba munolekeje? Bachalya ntoi ba mpangulu bakilaga manyanza, ntumbo yo nani akalekelwe nyanza wikilanye? Bachalya ntoi ba mpangulu bakilaga manyanza, ntumbo yo nani akalekelwe nyanza wikilanye? Tumba kuli na jitendo, tumba go ng'wa Ramazani, golekwa na lelo gupambile moto gupija banhu, olekelwa ng'wana okwe, yesha liusomisha, babanilwe na bachawi, Tanzania bakutetemaga, ni ng'wana galiulagulwaga saba balilolela, bakugita makishiti nsala balukomisha balogi, ni ng'wana galiulagulwaga saba balilolela, bakugita makishiti nsala balukomisha balogi. Kwa Modesta. Hey, hapo hatoboi mchawi. Yani uguti ng'wa nzengo gete ng'wana Lukasi. Hapa hatoboi mchawi hapa. Ulu mihayo bayomba gete, ulu mihayo bayomba gete. Bamana guguhaya ng'wana Lukasi ududu ja gugulagula banhu. Ama ginehe haha? Hey. Ani nigwaga duhu giki lizengo. Ya, duju gulagule mabeshelo. Nigwaga bagosha ya kuyulomelwa lelo nibonekeja. Lizengo lya sabi mabeshi lya duju gulagula. Hey! Ulu gatumamaga upaga, imali udishinijaga, lazima uzenga hakaya ni mitugo jikwije. Ulu gatumamaga upaga, imali udishinijaga, lazima uzenga hakaya ni mitugo jikwije. Ng'wizukulu ng'wa Mashiganya baba, mzehe zengo, ng'wana Lukasi ulilwa jisumba na kupongeze. Ng'wizukulu o ng'wa Mashiganya baba, mzehe zengo, ng'wana Lukasi ulilwa jisumba na kupongeze. Aho wandijaga bayule mudala tujugulagula, o bajibu o jitendo bakazunija madilo. Aho wandijaga bayule mudala tujugulagula, o bajibu o jitendo bakazunija madilo. Gazengilwe numbi ng'wazengo gutogwa kwilolela, lupo jasina hayushikila tamnu halalika. Jazengilwe numbi ng'wazengo gutogwa kwilolela, lupo jasina hayushikila tamnu halalika. Ninga moni chalaga kungi baba ng'wana Luka, lulu hamo tuli ha senta jizengi tabitaga kwene, ng'wana Lukasi alisega segu kuno yomba, lupo jasi bakayombaga banhu, semo guli giki, ng'wano nzoka nang'we nzoka dalile ku busungu, lupo jasi bakayombaga banhu, semo guli giki, ng'wano nzoka nang'we nzoka dalile ku busungu. Nasomaga kunu naliloleji, ng'wa baba Luhende, ng'wa ng'wana Mahona ya Lugalwe nyanza yulemela. Nasomaga kunu naliloleji, ng'wa baba Luhende, ng'wa ng'wana Mahona ya Lugalwe nyanza yulemela. Yo! Gashi ng'wana Lukasi osomela ng'wa Luhendo ng'wana Mahona. Aha lise buhemba gete olupunja ng'wana Ng'wagi. Ilise buhemba lya bangimba gete ng'wana Shigela. Na ba Richard ba ng'wana Jose. Ahenaho sawa nulu wizenge. Yani alo bagunoga duhu ugukwejemya bagunoga. Ili nilo gete ihemba lya ng'wa Nyeshi ng'wana Ramazani. Idalasa ino lyafungulwa nalolile gete bo miso gane. Na Nyeshi ng'wana Ramazani. Bui! U ng'wana Ramazani ng'walimu kiongozi, shukulani kwako, ukang'winha mabuwezo luhendeka kupija banhu. Ati na ngholo ya wivu munhu uyu tukubonaga pye, a bahemba bakwe akusomishaga bo kweli gete. Ati na ngholo ya wivu munhu uyu tukubonaga pye, a bahemba bakwe akasomishaga bo kweli gete. Ng'wazengo mukubonaga pye a banhu hamo yali giki, bali bahabi shibinwa bazengo, nenibonekeja. Bazengo mukubonaga pye a banhu hamo yali giki, bali bahabi shibinwa bazengo, nenibonekeja. Yalugulwa idalasa lwilelo. Yalugulwa idalasa lelo aha ng'wazengo, ng'wana Lukasi, Tanzania pye yose nikaribushe kujukasomela. Yalugulwa lelo aha ng'wazengo, ng'wana Lukasi, Tanzania pye yose nikaribushe kujukasomela. Abo mukukoyaga na shida, karibuni ha ng'wazengo, musole bugota bo kulagula banhu na kupeja buluhi. Abo mukukoyaga na shida, karibuni ha ng'wazengo, musole bugota bo kulagula banhu na kupeja buluhi. Aliho ng'walimu wiswe ntale wizile u kulugula, wapishiwa ng'wana Lukasi, wandya na kusomisha. Mwalimu kiongozi tuli hoi nu nsafara goko, aliho Musa ng'wana Maige, na Mihangwa ng'wana Njenga, mlembo wa wachawi luliho, Koye ng'wana Ramazani, na Kuzenzu ng'wana Zaile, bakusanyikila bataalamu ba bugota mugizanija. Koye ng'wana Ramazani, na Kuzenzu ng'wana Zaile, mkusanyikila bataalamu ba bugota mugizanija. Pongezi na kujichala ku babyile ba ng'wazengo, Lukasi ng'wana Mashiganya nu mayu ho Ng'wangasa. Aba Lukasi ng'wana Mashiganya, nu ngikulu gete u ng'wana Ngasa. Furaha iliyoje! Ilelo u ng'wana wing'we wenha misumba. Woyengayenga na furaha dumbokela u ng'wana Ramazani. Wizaga kufungula idalasa. Nzengo ng'wana Lukasi, okabiziwa gete shughuli ya kutibu banhu bo jisumba na kusomisha. Hey! Nzugu tuje George. Rwengereko, Rwengereko. Ana mabeshi. Ahenaho aho lyashika nabo. Igwa bayuyomba tu aho na mabeshi giki. Chu! Iyo. Ili lingi ni lyimbaga na ng'wa Juma ng'wana Tungu. Lyatinga ni ng'wazengo ng'wana Lukasi. Iyo mu nzengo tulaga lwe milimo. Bana bamane gete giki, ulu utinga na nchilo managa giki. Uzunije u mhayo ahenaho. Maana u nene nagimbilaga abafumu abakamilika. Kwa sababu giki, ulu nuduma kwimba ng'wa se buhemba mmoha ng'wakwe. Kwa hiyo, u nzengo akamilikile gete iji na kutibu, iya lyafungulwa ni dalasa lulu. Najitulwe lulu i milimo ana. Maana naha osomelaga ng'wa Luhendo ng'wana Mahona nibonekeja gete. Nagiza nubita kamo, i si ya mabeshi. Najile kujufunya mimbo, nigwa jilima nusiga-siga jilinghaya zengo. Malangu jilembekeja giki, a kazengo kampelile ng'wana o nkulu oko kaduje u bufumu. Ayo, Bana Mabeshi. Mliho bazi gete balomolomo angu. Ya. Ng'wagigwaga nziki genako tamu. Mwakaliombela. Eh? Yani bana Mabeshi. Bola ilolela kiduhu. Nulu ng'ukwija mihayo aha lizengo. Ng'witindika badugu bane. Tujilanija gihalumo duhu. He? Hamiki lulu imihayo banhu mugikwijaga no. Wanja kukisia nu ng'widili. Inahayaga giki, amabugota gina batongeji. Ulu ubuchaja jisogo ntongeji obo bugota, lazima na mahemba gatuje. Wanisula gudi ali ng'wana Ramazani nene. Ikoledwe giki, u ng'wenuyu munhu o masala gete, mingi gete lulu. Duhu ninga u nfumu wa bahemba babutuje bingi kini. Ababugule magali gete. Ah? Gakukoma giki uwe ulemeja balabala gete ya kwinga Morogoro kwiza mpaka Singida. Jibisanye igali, abanhu bayukoya nu kubita. U nsongamano gutabanije, gali ja mahemba gali ng'wana Ramazani. Omona u nfumu no. Nuwo bugota duhu banhu bingi chiniki. Nulu Mabeshi munu. Danju ugwibuja, bahemba ba nfumu nani ungi? Ilo ulu ushika ubuja bahemba ba ng'wana Ramazani. Hi. Pindaga umnigana na wangi ukubuja giki, baligana na jinga, umujijiji du, baligana na jinga. Abalizengo dutamu, kuleka na abalijuma ng'wana Tungu. Na ugize na abang'wa Tungu makelemo. Chi! Nahayile giki. Jamani, Lwenge anafurahisha kwa kweli. Kwa sababu abantu, nulu humu none tulakaji jako ulisigwa. Tufate kule ginehe. Igeta imwe. Mduchole kinayape. Eko kutoloka na imwe. Nukutusiga. Yo. Nagete hana watu tutai. Yo. Abashega ng'wana Lutala. Nujumo ng'wana Tungu. Nu Tungu makelemo. Alamu gete baba muli wane mogono yo. Nu nsafala lulu go ng'wa Luhendo ng'wana Mahona. Yani u ng'wana Mahona nuyo mfundisha uzengo ng'wana Lukasi. Ulumbi sana baba. Otunganya gete na ga malupa bagwepujaga, bagwepujaga du. Eh? Nagogeshaga baba na bagikulu bako. U ng'wana Ng'wininga nu ng'wana Danieli. Chi! Na chale salamu gete. Uguli maduka ng'wana Mahona. Numagaka ng'wana mite ya nghwani. Nulutubija balogi ng'wana Mahona. Nugabuga ng'wana Mahona. Aing'we ng'wasomanija nu nzengo ng'wana Lukasi. Salamu gete, uguli bahenda, ng'wana Mayala. Nutano ng'wana Shangaluka. Salamu jinga guli nzengo ng'wana Lukasi. Ung'wandu gete ng'wana Lufunga. Nushoka tamu ha bakuluye ba nzengo. Aliho ng'wenge nukulwa. Nujihangala. Tenuchale. Ayo, yo kashinaga muli bashabiki gete ba nchilo gete jihangala angu. Ng'wayufunya mazawadi. Bageshelo na balumbuya halo. Ung'wana Lukasi unke o ng'wana Sumbi. Nu ng'wana Lukasi unke o Didia. Nu ng'wana Lukasi unke o Doi. Uyo aha hangi gete. Umashigina, ng'wenu yose, o nzengo ng'wana Lukasi. Na bamami yedu babaha balifunya maji sambo. Unoni, nujihangala. Aliho ng'wana Jilalo muna Migando, numbuke muna Migando. Nuyega muna Mbeya. Nung'wana Fisi gete muna Miyadu. Miyadu nugu bashabiki bane gete. Nu Joni muna Migando. nu ng'wana Machiya, muna Chizengi, nu Jose, muna Mabeshi, nu ng'wana Bunzali, muna Kabisile. Nungisha hangi nkwela yo nzengo gete, u ng'wana Musa gete u nke o Kulwa. Yenga-yenga du muli nsambo nchilu. Chi! A bazengo ng'wana Lukasi. Gashinaga. Aha ng'wasomelaga i ng'wa Luhendo ng'wana Mahona. Nali nadeeba kushika muli Katolika jiwa jisumba gete. Imana babo kujukoma wiza mpaka na ng'walimu kiongozi gete. Managa uli makini, endelea kubiza makini du jumla. Nu bebe a banhu, ubalange gete gitumo wafunzilwe u bebe jisumba jeniko. Nghana bangi bafuma bali ufunzwa u bugota, a bahemba abo baganje kubalanga sagala du. Niko na Buhemba na Jeff ndani ya Lwenge Studio, Kagongwa ndani. I Jeff andi nili natumamaga nayo ni mitundu, ukitulila gikaji bo jisumba gete. Ani gudi dabi, Simba na Yanga. Lwenge Record. Lwenge Record.